Okey, saya pun sudah buka ni cover-cover handbrake semua. Okey, tidak juga banyak skru, dua di sini, satu sini, mana-mana lagi skru tu. Sama sini satu lah. Okey. Apa yang saya tengok di sini, tadi saya tarik memang dia punya kabel tu tidak main. Jadi kita kena tarik satu-satu lah. Okey, ini tarik, okey. Tengok ni ah. Nampak? Ni kabel sudah putus. Kabel dia sudah putus di sana. Jadi maknanya mau buka drum, mau buka tu handbrake dari bawah lah. Okey, boleh tahu sudah. Okey, mesti mau buka sini dulu baru tahu tu. Jadi kena nanti mau masuk, mau buka karpet lagi. Bukan senang buat kerja dia. Okey, saya pigi atur dulu. Okey, alright.